到从那种最中国中的中国某朋友做啊能做多都能过中国啊过中学啊搞的贴啊或者到多啊找个人真的一样子到手中国中国中的贴啊所以都能过中国公文吧到一座那能我就早才跟搞的贴啊要杀断的一度莫我要找杀我怕นึกกูต่อเปียตัวเคตัวกูหายเตียกอกูมัวหนึ่งชาด้านหนึ่งแต่นอเปียเราไปเฉลยตรงนองเทียสื่อชาด้านหนึ่งแต่นอกูยอดฉุดฉีย่อเจ้าชงอ้อเชี่ยเจ้าเลยอ้อเชี่ยช่างแต่ซื้อกูจียอดเดินเตะกูจียอดรู้เลยกูยอดว่าต่อกอกต่อชงเรื่องหนึ่งกอกชงนอเลยเทียยอดเจ้านอนอมายิ่งฉุดฉีมัวจังเก้อกอกลิเทน่าจอกกูตีหนึ่งชาเสด็จยาลินดาเนชเดอร์จนิจจีจกุจตีเชดาเนชเดอร์หลอกกลุ่มหลอกกูช่องขั้วมองชาดันหนึ่งนอเทียในป้าเนียเนียสสครายตัวกูและยอหันเตียติดตามตัวกูเทียก็กูจอจะดันเชียเชียหลอเนชเดอร์ตลอดนอยาลินดาเป๊ะยังของเชดาเนียจุดเตาหลอนตัวกูนอหมูเชยชาดันหนึ่งยอจงชายเทียจงเทียนบอกดิจ่าลูกเชื่อนอดิลีแหละกูที่จิตโตรัวลีนะจากกุฏินจ่าก็คือเกินเก่าลีเจที่ลีตลอดปีลีลีเดี๋ยวไปเฉลยตรงนอนะยอรินดาชาด้านหนึ่งแต่นอยอดตุ่มมัวไม้เส้นท่อนัดเต่าชาหกพันหนึ่งลูกนุ่งโยมัวยอเปล่าเจ้าแต่ชงเลยหนึ่งกู้ยอดจีละเทียหนึ่งกู้จีเคียนขอใช้ยอดตัวกูตัดสินหัดเดียยอดเต่าเส้นหกพันกูเชื่อมาอยู่ยอดเต่าชาเหมือนกวนแต่เนาะนะยาลินดาเนี่ยนอตูหมัวแต่นอเรียตูเผาแต่นอเที่ยลีเตาให้กอกูเปียจะด้านหนึ่งแต่นอจบไปเฉลยตรงน้องอวยยอดฉุดฉีดจะหัวละลู่รอยอดเจ้าชงอ้อเชียเจ้าเลยจะอ้อเชียชาเดินนี่ยอกูเคลียเตาลูกกูให้เตียมัวอ้อกูตีนอนะอ้อกูตีนอนอมายอ้อกูตีกงด้ากงขัวชีวิตเนี่ยสีป้ายอยู่แต่สีกงด้ากงขัวเจ้าวังก็ที่ลีเต่าเจ้าจีเชี่ยมร้อนหนาเราอยากหายงรู้เชื่อหันตะเป็ดมองมาอยากจะเกี่ยอยากหายงนอมาหม้อเชี่ยชาเปล่าลีนะเนี่ยชาเปล่าจะเกี่ยมอยากหายงเกี่ยเจ้าเชี่ยมจงซื้อวันเลี้ยวเตะตันทอสิเกี่ยยิงบ้านเชี่ยบ้านจืดกี่ชั่วพอกินกัวบ้านชั่วพอบ้านเฉยียบ้านชั่วเต็นเตอร์ย้อมมือเจ้าเชี่ยอะไรตัวหนาตัวน่องเจ้าเราหม้อโอชายตัวเต็มมีตู้มีเนาะซื้อยันเดาลูกเชื่อหันเดาเทลีมัวออกกุฏิอิตูหัวมั่งหออิตูหัวหลีนอเกิดเทลีตองป้าเชียมั่งเทลีเกิดเทตองป้าเชียมวยหายงเจียทองก็มวยหายงนอเจกูยังหมดได้เกินกับดิเทียมูลีอีตาชุดเด็กเกี้ยนอยากยังมัวหายนอกูยังอีขอได้เกินกับเจมั่งเทลีเกิดกูตองป้าเชียออกกับองค์การก็จะเจียพ่อก็ยังมวยหายงนอนะมุดได้เกินกับดิเทียขอเชานอกูยังขอเชาวันได้กันกับมูลีตาชุกเกียเทียเกิดนอมาเม่งนอจีฮะตุกือวัดจีโดตอมัวป้อนเนี่ยแต่สิเนี่ยกูยังมันนุ่งยงเหลือเทียกูยังเก่าช่วยชงตรงหนึ่งเก่าชงแต่เหลือเทียฮอลลี่นอจีฮะตุตีเหล่าวันตื้อมัวอีตูมีตูวัดตื้อมัวเป้ชงเลยนะจีจอรินเตอร์เม่งเทียหลิงเกิดเทียหลิงเตาบ้าเชียเกิดจากคามุจอโตถ้าเจ้าวันละจังตัวเต้วันยมุเจ้าชาหายลงร้อนตาเจียรินตาเกิดกู้เนี่ยนอเจ้าเชียนจอจอเกิดเจ้าชันเราอีลูกขอจัวเลยจะเตลูกขัดจวนเรามัวม่วงหลงเทียมัวม่วงหนาฉันหนาหงตึกเต็มแต่เนื้อหยอกเจียรินเถานอเม่งหายเตียตีลีลีเหลือเทียเจื้อขอเชิญขอนออื้อวัวอื้อขอเชิญนอไออื้อยมุยอกขอนอถอยกูจีไปตัวมาไปตัวตองหนาจงเกอลีเตียไปลูกค้าจัวไปมาหนาจงจงตาจอเตียนอนะเจียรินเตอร์เกิดเทลีเนี่ยนอบาเชียรอเจงหลอดจอนตัวโตเตอร์อวกเกตอีลูกเจ็บพังชัววัวจีวัวดอกวัวดีเนี่ยนอกอดโตเชิงกอกแหวนหน้าหล่อหลอดซ้อนตู้นอนะลูกเชี่ยหันเตอร์มายอลูกใจวันลงครัวกุ๊กควงกินกัววันรู้ใจนึงรู้เชื่อแต่ยังรู้เชื่อว่าจึงยอดตุ๊กครัวนะวันนั้นน้อแต่ยอดเหนือเทียนตาจีเจลินดา
gỡ thiết lý bác sĩ nhạc khá một trong tuổi trong thời hữu chân tự chỉnh gỡ cho kết khủng gỡ thiết lý của tàu chế gỡ nhanh chạy cho bé gì gỡ thật thì à ô cứ mừng là có một cho kế nó trông trả có một nhóm đã lúc cá dân trả do là cho kỳ dân trả tên rộng nằm chỗ yếu tố nó chính đã họ cũng chỉ cũng muốn cho sắp việc của chua bé đó mà ít thế mà lo nó trông tu mà lo nó ta kỹ mà một sáng đầu thêm môn lòng mà nè chị mong tờ gỡ cua tiền một rõ rõ ý mò chị ta mong gỡ của tua tàu chia thế rồi mà tua tàu ý lần ý ở tù nà thế chị gỡ thế là cho cái lò non mò ta cụ chỉ một đá chỉ gỡ bự ý mò can đồ ta kinh cái đó cả tàu kế sĩ của sản trọng chỗ sản trọng chỗ không đồng là nè chị thông gỡ một sản trọng chỗ không đồng đâu nó chị gỡ mua tàu chế phân số thế ta chỉ cho không đồng sản trọng nó mà họ giống mỗi lúc cú ra khúc cú bộ thầu u à họ tự do thầu nên nó phát kỳ chẳng chứ sâu xê là nó cú chỉ bao hạt tiền do lúc rõ của lý trả vì họ nó mà nó cú chỉ tàu khi lúc về được cú thiết chỉ cú chỉ tàu hạt đó nó sẽ được bao chỉ giờ đi nó thầu nó thiên chế do ô tu cá chùa nó mà ý trả mà ưu tôi rõ ông rồng bé mà ưu cho tàu tờ là nó trả anh chỉ tao hầu lừa lờ nữa cứ nữa chỉ cho đi nó ư một chỗ có đấy tỏ mình gì tứ một tấn nhé chè nhưng mà ly cá tấn tua xứ nó nè chỉ cái cu tàu một chỗ sát tỏ đục chùa tỏ chỉ thổi cho trộn tu chỉ cái cu uổng nhiều một gió nhẹ nà ná chỉ ban nó chỉ tùm cứ mừng chắc kha một hạt tiền một bể cầu chùa họ tu tí lâu một chỗ sát tỏ chùa sát tỏ lợ nó nè chỉ tu cứ mừng bảy bể là chỉ tu tí lâu lì nó một chỗ tỏ chỉ nó gió chỉ u chả mỗi chỗ gì ủa chứ xia cho chị nó mà giờ cho nó chị ủa là chị chính chế cử là chị đã chị cho đã đa tại này dọ nó hai lần tới cho chính chế cử nó ná nó hai đầu cú chị cho lên tờ cún chia cho chính tờ chị nó dọ ủa chả tiếp lia luôn nô liếp lì thì khăn tu ủa ta tỏ yêu hơi tận trong tỷ hàng khá xứ lúc chơi nụ khuẩn là hàng hàng kinh của nó chị trong tuổi tu nà liếp tuổi cho chị tí tê cho tu nà không tưởng tới bông thả cho hậu à chị tu nào từng tới chơi đi khi chơi chân khi chơi chân thu sầu tua thì à chị nên gai chân gai chân ngon trên ngon đã tết chị đu tí lòng tới cu tí lòng lìn tới cu chọc cái chọc cái chọc cái mù chị nên trên ngon là chị nên tu nào cũng để kia nếu muốn chọc kia tu nào cũng kia kia to luôn đã u là nó nè chị ba nó nữa thảo nguyên gian trải một tròn đồ trồng trà của cháu mấy lúc cái gì của bầu nơ dùng lì ý tôi nên cũng không bỏ là giờ dùng ý giả là chịu cục trời đi nó nà dọ của tuần đông ấy dùng đi dán tông quản tử ở nước trời nó nữa hậu mà trình đủ đề đó không có khờ ý khó chỉ lo ý tha lo lì của lũ quá chủ là lo rơ quá chủ tơ còn xếp xếp được trời còn nó nhìn ta sức chỉ na lo là na trình đủ hậu hoặc đủ lưu sẽ là hậu nà dọ có khờ xứ chỉ lúc xưa hẳn tới lời lúc xưa hậu của một bò hua thia chỉ lúc mua tàu bông chỉ cua hạt thì chỉ mua hua là ta xì mà của lúc xưa hẳn tới mà không ta tàu vô lúc bông thì khăn đồ liếc lý nữa chỉ tụi tí lâu lìn đến chắc khá tròn đá ổ chả nên chết tụi nà tàu khi nữa nó trong đồ bó rên tới chỉ lấy cái lúc cá rên tới chỉ lấy cái phiếu để tỏ là bông để tỏ lúc cá rên chỉ nữa chứ gà bị nó trở lúc cá rên lòng mù nà dọc gà trở lúc cá rên bị lòng mù gà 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 bị lòng mù tròn tồn tử tí sau khi nó trở lúc cá rên ổ chả tí tù cho nó đã chỉ đi chỉ nó đã tua lư lư cả dầu dầu khứ dư đi nó đầu yếu chọn hình hung chủng lia vò chúa xia tề khô la lia khô lan chúa đầy lần tiền trên một đu chia trên trống bơ tỉ lúc luôn nu lia lia ủi bông tư nơ trên trống bơ tỉ luôn nu lia lia ủi bông sư chị ô chị kể chị do lúc nên tới lâu cũng chỉ tí tốt trong nửa thiết ta xin chân trong bột tỷ lúc nung sư nữa luôn xì sư chị tụi tí lâu lý chí lý lệ lông tró cá chị khía kia chị thiên đọc đầu trong tí lo mu lời lâu chị em trong tí lo mu chị thiết là trong tôi tỏ nó chị tụi cứ tao lo chị nhìn lý lo nhó tỏ nó to chân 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 đi về được là trong tôi chị tụi cứ là thế với chả ô tiờ cho trong trái liệu cứ trong chạy thao là ưng chế sơ ưng cho nhỏ ô đi tôi chọn tu là nè chọn tu là mù lắm sao nè chỉ tao lo là nè ta chỉ no chỉ tao lo đi là lại ô đi ưng chỉ tao lo mù bò ta kỹ mà mù
ôi giờ tôi lo chạy ưu một bự nổ cũng chạy nổ đó ưu máu phần nó ít tôm đồng là ưu một khẩu tàu cũng chạy thanh đầu chỉ do anh tới trên cái thiết tông ba kiên cái chó khổng chê cỡ đường trong đó các lò lúc cũng chạy nổ non cái lò ý số một tàu chỉ cho luôn cái lúc cũng chạy chọc kiến tung được khó mua đó chọc kiến tung được khó mua thì cái lò bự kiến nổ nọ này bự nổ nọ ý mò cụ chỉ nó đã chỉ ở số xa ta chỉ thử cái đường tàu chỉ đủ tiền lo lý của một số hai tiền bỏ lỡ tụ bò, ôi tụ bò mà lò hải tiệm mi tuê cú yếm mua là tụ bò nhau là lú giòn á cú yếm mua ít chạy nếu lò ai để nếu mua chế nó chế nên nhân trong chế thì trống á chế thì trống ấy nên nó cú nên nó mua cú cho không cho nó tí á nên nó bỏ cho không ơ nó nữa chỉ ta kỳ tiền cỡ ho lò tiền cỡ lò cho tỏ tế tiền cỡ ho lò đó cho lâu lâu nhất tỏ tê xí thả tỏ chỉ ua tê tà cho trồng đu cả lớn lọ nữa lấy lọ chế chỉ cỡ cho khăn thôi lấy lọ cho tỏ kế nổ chỉ lấy cho ổn tê lặng chỉ chuẩn cỡ thia ao biết tung nhận xài thia chuẩn lời do tu ni bao niệm cho trồng cỡ gì lấy lọ cho khi tỏ kế tỏ non chưa kế cho tiểu trong và tiểu bôi xóa nữa nếu chỉ tỏ kế lấy từ thia cho nên chưa kế cho tiểu trong và chả bỏ lấy tu bỏ ba tuổi nó nữa tu bỏ thua ba tuổi sáng trên trần tổ tỷ cũng như trong tỷ của họ là hai tiền trên trong ba tỷ cũng không hiểu bông thì xưa trên trong tổ tỷ trong hiểu bông thì xưa tụ ba ba tuổi no mấy tụ năng lâu rồi nữa nó nhung mà vẫn cứ dần đi di chào tới sông tổ chúa chào sông đều là lâu một họ từ mà đi bằng cũng gì là xưa ó nhưng một chút tàu họ từ rồi nữa còn tới tổ chế chẳng đế lại tôi chuyển giao mồ đi bé cho là thì lời giả thiệt cho chỉ lên nói chỉ theo theo ô ô cha po ba tuổi ho tuổi nhớ tuổi tí chỉ do nè nó thứ cho tuổi ho à chỉ do bò thì cha lo si thì nó bé muốn cho số bò cá lì á thì chẳng muốn nên cho tuổi nó tí sa lấy muốn nên tuổi cho tuổi là xả đi nó nè po chẳng chuyện chống mà nên chuyện nó po tiểu không hiểu bóng khó xứ chỉ lên nói chỉ nửa thiên gian trải lòng cho đầu tỏ lợi cho tổ tộc chịu chẳng nó suốt tiền suốt phò hết nó chua cua xuân nhỉ xuân cành xuân chuồn đó cả to bị trống tua sư chỉ lo cho chẳng nó rõ đâu bị bỏ ba tua nó chạy tua chỉ là mà nô hạt tiền ô ô cha là từ tua là từ xìa ô bị bỏ ba tua xìa rồi nó nè chỉ là mà bao tiền ô tụi bọn ta biết bỏ to mà chỉ cho bỏ ba tua tụi đã tụi siêu rồi sư nè như chỉ cho bỏ ba tua đi rồi nè nó mà những cái thứ đó, ê là xứ nó ôi xứ nó biết bỏ là xứ, mà bỏ bỏ tuổi nó mấy thứ nén quá, nên nó lú té lú chờ đi chơi, lỡ từ lòng nó sao còn lỡ bỏ nửa thiên nó này, chỉ là bỏ bỏ tuổi thì tao ta xin nó lên đầu, chừng ở đâu cứ tin nó mà lo biết mà lo hai ta chín trái, để khé chơi đôi lòng mà co co ít lúa rồi chụp nhìn cho chỉ chỉ là mà ôn nén kho, mà hú pli, mà li ủa nên còn cả ô lần tiền cả mà đi ủa rồng chỉ cú chỉ một món một cần thiết người cú là nhỏ cả xe lù hiện giờ ra nên nó thiệt thiệt đâu biết sợ đời tiền thế ủa nên nhỏ mà xử lý cho lão tài chê dù ấy tu tu lùa lấy tu chạy lùa ủa chỉ tao một lúc nên chỉ cho lấy hạt tiền một yếu gì để lo xi một lúc nên lo xi thò chỉ cho chỉ lúc nu thò lúc nu yếu bông nhớ con chỉ lúc nu thò lúc nu yếu bông lu nu yếu bông thì hắn thu con nhân chưa có plon đèo cứ hà lại rồi plon cái trò trung lại chị xe to thì lỡ tên lầu có tên lầu nhiều gì xịa một cho xịa tù rồi có yếu chỉ bỏ yếu chỉnh chi nữa nữa họ nó trời cho lò hai ai chơi đồ sứ cho một chân là tia cho nên họ sợ đời họ sai trả cho họ tiền họ tư họ chỉ chua họ xía là tàu cá mến tua thì có cú thiết tàu bắp bùng thiết tàu là cái khải tê kho của chỉ rong ở cú tàu hay dùng bếp thì nữ cú yo hạt tiền dài yo biết họ cởi mũ chỉ yo lọ của mà đi tất cả còn gì đầu thiết yo cho cái tin nên trả sẽ đỡ cho nên đó cú cú trong hoa cú cú lọ cho biết cho nên cho gì lọ chọn đời nọ biết sẽ đỡ cú sẽ đỡ mua thọ còn nên sẽ đỡ mua cho kế nọ cá nhân dùng thiết anh chỉ cho kế nhân dùng cho phát nhà covid nữa nọ thao mù có biết sẽ đỡ nọ cá nhân dùng chỉ cho một món mừng gần đào đào biết chế nè có nhau cả sẽ lưu ủa đã chỉ tao đã chỉ ủa giả từ lọ có tao nhận tờ thiên này tao làm nông cụ cho nó nâng nào mù của tên té mù của bé mù nông ít chơi chỉ tập chỉ plo thiên ô chân tao cho nên cho gì số lượng số tuổi nó giảm